a w sumie mnie olali i wybrali bal. Chyba zrobię znowu swoje Taj Mahal. Dla mnie to rozpusta już ostatni raz, ale czemu nie? Bo kiedy przyjdzie noc i wyłączy sumienie, i kiedy spadnie gwiazda, co świeciła nam, to wtedy przyjdę ja i nauczę się ciebie i głośno to powiem: dzisiaj będę ja. Kiedy przyjdzie noc i wyłączy sumienie, i kiedy spadnie gwiazda, co świeciła nam, to wtedy przyjdę ja i nauczę się ciebie i głośno to powiem: dzisiaj będę ja. Bo kiedy przyjdzie noc i wyłączy sumienie, i kiedy spadnie gwiazda, co świeciła nam, to wtedy przyjdę ja i nauczę się ciebie i głośno to powiem: dzisiaj będę ja. Kiedy przyjdzie noc i wyłączy sumienie, i kiedy spadnie gwiazda, co świeciła nam, to wtedy przyjdę ja i nauczę się ciebie i głośno to powiem: dzisiaj będę ja. Zapraszam ciebie na to spotkanie i wtedy wrócisz ty do domu po 10:00, ale nic ci się nie stanie. Czy ty się zgodzisz? Ja tego nie wiem. To nienormalne i nachalne z mojej strony, ale będzie nam jak w niebie. I gdy poczujesz nowy smak, to będę ja.